The Zone Survivor Squad, dog. Those atrocities which was happened in Uganda, that is not me or that is not my people. Atrocity which was taking place in Uganda was done by Uganda government. Only that I don't have means or I don't have good communication to the world, which can inform the people that those things which was happened.